El sol caía como plomo sobre las lomas del valle. Ni una nube, ni un pájaro, ni una sombra se movía en el horizonte. La tierra estaba resquebrajada, abierta en heridas hondas donde antes crecían maizales que cantaban con el viento. El aire ardía y olía a resignación. Pero en medio de aquel paisaje reseco, un hombre caminaba despacio, con la paciencia de quien conoce el lenguaje del polvo. Era don Aurelio, el último campesino que aún se atrevía a sembrar. Tenía la espalda encorvada, el sombrero roto, las manos curtidas por tantos años de arar, pero los ojos todavía brillaban, como si guardaran un secreto que el mundo había olvidado. Llevaba una bolsa de tela colgada al hombro. Dentro, un puñado de semillas guardadas desde la última cosecha, cuando todavía el río tenía voz y el cielo, compasión. Las sostenía con cuidado, como si fueran criaturas vivas. Las miraba y les hablaba, en voz baja, como quien conversa con viejos amigos. «No se asusten, mis niñas», decía. «El cielo ha callado, sí, pero el silencio también germina». Al pasar por el camino, los vecinos lo observaban desde las puertas. Algunos reían abiertamente, otros negaban con la cabeza. Los jóvenes lo señalaban. «Ahí va el loco de las semillas, el que siembra polvo», gritaban entre risas. Y uno, más cruel, añadió: «Don Aurelio, cuando florezca su tierra, nos invita a la fiesta del aire». El viejo no respondía, solo levantaba la vista, miraba el cielo sin nubes y murmuraba: «El que se ríe del que siembra, se olvida de que todos comemos del mismo pan». Siguió su camino, acompañado por su mula vieja, Esperanza, que caminaba con paso cansado, y su perro Faro, flaco y fiel, que lo seguía a distancia. El polvo se levantaba detrás de ellos como un manto dorado, y en ese polvo se dibujaba una cruz invisible, la del trabajo sin aplauso. Llegó a su parcela al caer la tarde. El campo era un páramo gris, con grietas como venas abiertas. Se arrodilló y tomó un puñado de tierra. La desmenuzó entre los dedos, la olió y susurró: «Todavía hueles a vida, solo estás sedienta». Abrió su bolsa, sacó las semillas y empezó a lanzarlas al viento. Cada una caía con un sonido leve, casi imperceptible. El viento no se movía, pero las semillas parecían flotar unos segundos antes de tocar el suelo. Aurelio sabía que aquella tierra no prometía nada, pero igual sembraba, porque sembrar para él no era esperar la cosecha, era cumplir una promesa. Mientras trabajaba, el sol se escondió detrás de los cerros y el cielo se tiñó de cobre. Las sombras se alargaron, y el viento, ese viento que llevaba meses dormido, sopló apenas un instante, lo justo para levantar una nube de polvo. Aurelio se detuvo, levantó el rostro y sonrió. «Ahí estás. Pensé que te habías ido del todo». El viento respondió con un murmullo que solo él pareció entender, una voz sin palabras, una caricia invisible sobre su rostro curtido. El hombre se persignó y continuó sembrando, paso a paso, semilla tras semilla, hasta que la noche lo envolvió. De regreso al pueblo, las risas lo esperaban otra vez. Un grupo de hombres bebía en la puerta de la cantina. «Don Aurelio, tráiganos un poco de su cosecha de polvo cuando crezca». Las carcajadas se mezclaron con el eco de las copas chocando. Aurelio no los miró, solo dijo en voz baja mientras pasaba junto a ellos: «No siembro para el aplauso de los hombres, sino para la mirada de Dios». Esa noche, en su choza humilde, encendió una vela, se quitó el sombrero y se arrodilló. El viento entró por la rendija de la ventana y movió la llama con delicadeza. Aurelio juntó las manos y dijo: «Señor, si mi siembra no florece, haz florecer mi fe». El silencio le respondió, pero no era un silencio vacío. Era el mismo que precede a la lluvia. Y en ese silencio, don Aurelio sonrió. Sabía que el cielo lo había escuchado, aunque el mundo aún no lo supiera. El amanecer llegó envuelto en un aire espeso, de esos que anuncian calor sin clemencia. Las campanas del pueblo repicaron lentas, como si también estuvieran cansadas. El polvo se levantaba con cada paso, y los campos, desnudos, se extendían hasta perderse en el horizonte. Solo en el terreno de don Aurelio se veía movimiento. Un hombre y una mula cavando surcos donde los demás veían solo ruina.
Desde el camino, los vecinos se detenían a mirar. Algunos lo hacían en silencio, con una mezcla de curiosidad y pena, pero otros no se guardaban la lengua. «Ese viejo no entiende», dijo uno. «Dios ya se olvidó de estas tierras». «No es fe lo que tiene», respondió otro. «Es miedo a aceptar que todo terminó». Las risas volvieron, más crueles esta vez. Los muchachos del pueblo esperaban a que él pasara para lanzarle piedrecillas o imitarlo arando con un palo. Y los adultos, en lugar de detenerlos, reían también. Don Aurelio no respondía. Solo inclinaba la cabeza y seguía trabajando, como si el ruido del mundo no pudiera atravesar el sonido de su azadón contra la tierra. Esa tarde, mientras el sol caía, un grupo de hombres se acercó a su campo. Eran los mismos que lo habían llamado loco en la cantina. Traían vino y burlas. «Viejo Aurelio», gritó uno, «todavía le hablas al cielo. ¿No ves que el cielo ya no te responde?» El campesino levantó la vista, su rostro lleno de polvo y sudor. «El cielo siempre responde», dijo tranquilo. «A veces con palabras, a veces con silencio». Las carcajadas estallaron. Uno de ellos pateó un terrón de tierra seca. «Pues que te responda pronto, porque te vas a morir de hambre». Aurelio no contestó. Solo observó cómo se alejaban tambaleando, riendo entre ecos de burla. Cuando se quedaron fuera de vista, se sentó sobre una piedra, limpió su frente con el brazo y miró su campo vacío. El corazón le dolía más que las manos. Por un instante, sintió una sombra dentro de sí. Esa voz pequeña, vieja, que le decía: «Tal vez tienen razón, tal vez el cielo sí se olvidó». El viento estaba quieto, ni las hojas se movían. El mundo parecía haberse detenido, expectante, esperando que él dijera algo más. Don Aurelio cerró los ojos. Recordó la voz de su esposa, muerta hacía muchos años. «Aurelio, cuando la tierra se calla, no la abandones. Está escuchando». Y recordó también la promesa que se había hecho frente a su tumba: «Seguiré sembrando, aunque nadie lo entienda». Se levantó con lentitud, volvió a tomar el azadón y siguió abriendo surcos. El sol se ocultó detrás de los cerros y, con la última luz, lanzó las semillas una a una, como quien confía su alma a la tierra. Luego, antes de irse, clavó su bastón junto al campo y dijo en voz baja: «Si el cielo me prueba, que me encuentre sembrando». Esa noche, el viento volvió, apenas un soplo que movió la ventana de su choza. La vela tembló. Aurelio, sentado junto al fuego, alzó la vista y habló sin miedo: «Señor, tú sabes que se ríen de mí, pero si tu voluntad es que siembre sin ver brotar, dame fuerza para seguir». El fuego crujió, y en ese crujido creyó escuchar una respuesta: «El que siembra con lágrimas, cosechará con luz». Durmió poco, con el alma encendida. Al amanecer, el pueblo aún dormía, pero él ya estaba en pie, caminando hacia el campo. El viento lo acompañaba esta vez, suave, como si también tuviera algo que sembrar. Y mientras avanzaba entre la bruma del alba, su sombra se alargaba sobre la tierra, formando una cruz que parecía bendecir el polvo. Los días pasaron lentos, iguales, duros. El sol se levantaba cada mañana con el mismo brillo despiadado, y la tierra seguía sin dar señales de vida. Ni una gota de agua, ni una nube, solo el canto seco de los insectos y el sonido rítmico del azadón golpeando la costra del suelo. Don Aurelio trabajaba sin descanso, su camisa empapada de sudor, las manos agrietadas, los labios partidos por la sed. A veces se detenía, miraba el horizonte vacío y se preguntaba cuánto más podría resistir. El viento soplaba apenas, un soplo tibio que no refrescaba. Solo recordaba que el aire también puede doler. El pueblo, mientras tanto, seguía con su vida. Los vecinos lo miraban de lejos, algunos ya sin burlas, pero con la certeza resignada de que aquel viejo estaba perdiendo la razón. «Está hablando solo», decían. Se ha quedado atrapado en su fe. Y aunque nadie lo admitía, había en esas palabras un miedo que ninguno quería nombrar. El miedo de haber dejado de creer demasiado pronto. Una tarde, el cansancio lo venció. Dejó caer el azadón, se arrodilló en medio del campo y se quedó inmóvil. El polvo se pegaba a su piel como ceniza.
Las semillas, escondidas bajo la tierra, dormían sin respuesta. El silencio era tan espeso que se podía sentir. «Señor», murmuró, «ya no tengo fuerzas. He sembrado en piedra, he regado con lágrimas, he soportado la burla, pero mi fe empieza a dolerme más que el cuerpo. ¿Hasta cuándo, Señor? ¿Hasta cuándo tengo que esperar?» Ninguna voz le respondió, solo el sonido lejano del viento que parecía huir del valle. El hombre bajó la cabeza. La frente tocó la tierra seca. El sudor se mezcló con el polvo, formando un barro tibio. Y allí, con las rodillas hundidas y las manos temblorosas, rezó la oración más honesta de su vida. «Si ya no hay milagros para mí, hazme al menos semilla. Plántame en tu silencio, y que mi vida florezca aunque yo no lo vea». El viento cambió de dirección. Un soplo repentino levantó una nube de polvo que giró a su alrededor. La tierra se movió apenas, como si algo debajo despertara. Aurelio levantó la vista. Una hoja seca cayó frente a él, pero al tocar el suelo, en lugar de romperse, quedó de pie, sostenida por el aire. Parecía un signo, pequeño, insignificante, pero bastó. El campesino sonrió, una sonrisa cansada, llena de lágrimas. «Así sea, Señor. Si el cielo calla, entonces sembraré dentro de ese silencio». Cuando regresó al pueblo, el cielo comenzaba a teñirse de rojo. Las campanas tocaban el Ángelus y el eco bajaba por las calles como una oración colectiva. Nadie lo notó pasar, pero el viento, suave, le acompañaba. En su interior algo había cambiado. No era alivio, ni certeza, ni milagro. Era simplemente paz. Esa noche, en su choza, encendió la vela y observó cómo la llama bailaba al compás del viento. Faro, su perro, dormía junto al fuego. Esperanza, la mula, respiraba lento bajo el cobertizo. Todo estaba quieto, pero el alma de Aurelio estaba despierta. Abrió su Biblia vieja, la que guardaba desde su juventud, y cayó en una página gastada por el tiempo. Leyó en voz baja: «El que siembra entre lágrimas, con júbilo segará». La repitió varias veces, como un mantra. Luego cerró el libro, apagó la vela y se quedó mirando la oscuridad. El viento entró por la ventana y rozó su rostro. Por un instante creyó oír un susurro que no venía de afuera, sino de dentro de él. «El barro no se rinde, espera». Durmió con esa frase ardiendo en el pecho. Y mientras dormía, una nube solitaria empezó a formarse sobre el valle. Pequeña, blanca, casi invisible, pero viva. El cielo, poco a poco, empezaba a moverse. El amanecer trajo un silencio diferente, un silencio que pesaba menos. El aire olía distinto, como si la tierra respirara algo nuevo. Don Aurelio se despertó antes del canto del gallo, con el cuerpo cansado pero con un presentimiento en el alma. Abrió la puerta de su choza y miró hacia el horizonte. El cielo ya no era un desierto. Una nube solitaria, delgada, blanca como un suspiro, flotaba sobre el valle. Pequeña, sí, pero viva. Aurelio se quitó el sombrero y la miró como se mira a un viejo amigo que regresa después de mucho. «Te hiciste esperar», dijo en voz baja. «Pero llegaste». El viento sopló leve, como una respuesta, y movió las hojas secas que dormían en el suelo. Caminó hasta el campo. El suelo crujía bajo sus botas, pero ya no parecía muerto. Había en el aire una vibración sutil, una promesa escondida entre los sonidos del amanecer. El canto de los pájaros que había callado por semanas se dejó oír otra vez, primero tímido, luego valiente. Faro ladró, Esperanza rebuznó suavemente, y Aurelio sintió que el mundo despertaba con él. Se arrodilló frente al primer surco y hundió los dedos en la tierra. El suelo estaba todavía seco, pero no árido. Tenía una humedad que no venía del agua, sino del aire, del soplo invisible que antecede al milagro. Una lágrima le cayó sobre el polvo. El barro volvió a formarse, y por primera vez, el barro olió a vida. Desde el camino, los mismos hombres que antes se burlaban pasaron en silencio. El cambio era tan leve que casi no se notaba, pero algo en la mirada del viejo los desarmó. Uno de ellos, el más joven, dijo con tono incrédulo: «Viejo Aurelio,
Parece que el cielo te escuchó. El cielo siempre escucha, respondió él. Lo que pasa es que hay oídos que no saben esperar. Los hombres siguieron su camino sin reír. El viento les pegó en la cara y por un instante cerraron los ojos. Sintieron el olor a tierra húmeda. Y ninguno quiso admitirlo, pero algo dentro de ellos tembló. A lo largo del día, la nube creció. No era grande, pero su sombra recorría despacio las lomas, pintando de gris el polvo dorado. Los niños del pueblo salieron a mirarla y gritaron: «¡Miren! ¡Una nube! ¡Una nube de verdad!». Las mujeres dejaron las balanzas del mercado y levantaron los rostros. Hasta el alcalde, desde la puerta de su oficina, observó el cielo con una mezcla de alivio y orgullo fingido. Pero Aurelio no miraba con ansia. Solo sonreía, tranquilo. Sabía que la nube no era la respuesta, sino la señal. Esa tarde, mientras el sol caía, se sentó en medio del campo y cerró los ojos. El viento soplaba alrededor, más fuerte que otros días, y silbaba entre los surcos vacíos. Era un sonido profundo, parecido al de un rezo antiguo. Aurelio escuchó atentamente, como si las montañas hablaran entre sí. El aire trajo consigo palabras sin voz, mensajes que no se leen con los ojos, y el viejo comprendió que lo que venía no sería solo lluvia, sería justicia. La noche cayó despacio. Las estrellas salieron una a una, y entre ellas, la nube seguía ahí, más densa, más redonda, iluminada desde adentro por relámpagos silenciosos. Faro se inquietó. Esperanza movía las orejas, olfateando el aire. El campesino levantó los brazos al cielo y dijo: «Si vienes, ven manso, como amigo, no para castigar, sino para bendecir». El viento le respondió con un rugido suave y el primer relámpago cruzó el cielo sin trueno, solo luz. Aurelio sonrió. «Así habla el cielo», murmuró, sin ruido, pero con fuerza. Volvió a su choza, dejó la puerta abierta y se sentó junto a la vela. El aire que entraba era fresco, vivo. Antes de dormir, miró hacia afuera y vio algo que le heló el alma de alegría. Sobre el horizonte, donde antes solo había polvo, caían 3 gotas grandes, lentas, pesadas como bendiciones. No era aún la lluvia, era su promesa. Y esa noche, mientras el pueblo dormía sin saber lo que se acercaba, la nube se extendió silenciosa sobre los campos de don Aurelio, cubriéndolos con su sombra como una mano amorosa que prepara el milagro. La mañana amaneció con un murmullo distinto. No era el canto de los gallos ni el eco del río. Era el sonido del cielo respirando antes de hablar. Don Aurelio se despertó con el rostro húmedo. Una gota había caído sobre su mejilla mientras dormía. Abrió los ojos y vio que la nube ya no era una, sino muchas, oscuras, inmensas, llenando todo el horizonte como montañas que caminaban. Se levantó despacio, con reverencia. Sabía que ese día no era un día cualquiera. El aire tenía olor a hierro y a tierra viva. El viento silbaba entre las ramas, haciendo vibrar cada hoja seca como si ensayaran un canto. Faro ladraba mirando al cielo, y Esperanza movía las patas con impaciencia. Aurelio tomó su sombrero, salió al campo y se quedó en medio de sus surcos vacíos. Miró hacia arriba, con los brazos abiertos. El primer trueno sonó lejano, profundo, como una voz antigua que despertara la memoria del mundo. El viento se arremolinó a su alrededor, levantando el polvo y cubriéndolo de luz dorada. Y entonces cayó la primera lluvia, una gota grande, limpia, que golpeó la tierra seca y levantó un aroma que parecía oración. El campesino cerró los ojos. Sintió el agua correrle por la frente, por los brazos, por el alma. El cielo entero se abrió. Y lo que vino después no fue solo agua, fue redención. Las gotas se multiplicaron hasta volverse torrente. El campo entero respiró. El polvo desapareció bajo una capa de barro brillante, y las semillas, esas que todos creían muertas, comenzaron a moverse bajo la superficie. Pequeños brotes verdes rompieron el suelo, uno, luego otro, luego cientos. Era como si la tierra, por fin, recordara su propósito. Desde el pueblo, la gente corría hacia las ventanas. Los niños gritaban, las mujeres se abrazaban, los hombres se quitaban el sombrero. No podían creerlo. Llovía.
y lo más extraño era que llovía primero sobre el campo de don Aurelio. Los demás terrenos estaban apenas húmedos, pero sobre su parcela el agua caía con fuerza, con dirección, como si el cielo hubiera escogido un lugar exacto para comenzar el milagro. El alcalde salió corriendo, empapado, y gritó: «Aurelio, viejo testarudo, tu fe trajo la lluvia». El campesino sonrió, sin responder. No se atribuía nada. Solo levantó la mirada y susurró: «Gracias, Señor, no por el agua, sino por no dejarme endurecer». El viento aumentó su fuerza. Los árboles se inclinaron, el río seco comenzó a rugir otra vez, y el sonido de la lluvia se volvió un himno. Cada gota golpeaba la tierra como una campanada, marcando el ritmo de una música que solo el alma podía entender. Los vecinos bajaron al campo. Algunos se arrodillaron, otros lloraron. Aurelio los observó venir, empapados, con los rostros llenos de asombro y vergüenza. Uno de ellos, el que más se había burlado, se acercó con los ojos bajos. «Viejo, perdóname». El campesino le puso la mano en el hombro, empapada de lluvia y barro. «No hay nada que perdonar. Esta agua no cayó para castigar a nadie, sino para limpiar a todos». El hombre rompió en llanto, y alrededor, el resto del pueblo siguió su ejemplo. Las lágrimas se mezclaron con la lluvia, y no se pudo distinguir cuáles venían del cielo y cuáles del corazón. Durante horas, el agua no cesó. El campo de Aurelio se volvió un mar de verde joven, un manto de esperanza. Los surcos se llenaron de vida, las semillas despertaron todas al mismo tiempo, como si esperaran esa voz desde el principio de los tiempos. El viento cantaba, y el cielo parecía inclinarse sobre la tierra. Y allí, en medio de esa danza divina, don Aurelio se arrodilló en el barro y pronunció su oración más pura. «Gracias, Dios mío, no por coronar mi fe, sino por no dejarme perderla». Cuando la tarde llegó, el agua comenzó a disminuir. El aire se volvió tibio, y el sol, escondido todo el día, se asomó entre las nubes, tiñendo el mundo de dorado. El campo brillaba como un espejo. La lluvia había cesado, pero su música seguía viva, resonando en cada hoja, en cada gota, en cada pecho. El pueblo, silencioso, miraba el cielo con los ojos húmedos. Por primera vez en años, nadie hablaba. Solo el viento, solo la fe. Y don Aurelio, de pie en su campo renacido, comprendió que la burla de los hombres había sido la prueba que lo llevó hasta allí. Porque el cielo no corona la soberbia del sabio, sino la paciencia del humilde. Pasaron los días, y la lluvia siguió cayendo de manera mansa, constante, como una bendición que sabía medir su fuerza. El barro se secó poco a poco, dando paso al milagro. Allí donde antes había polvo y grietas, comenzaron a levantarse hojas verdes, tiernas, frágiles como el primer aliento de un recién nacido. El campo de don Aurelio se volvió un tapiz vivo, un océano de esperanza que ondeaba con el viento. Al amanecer, los rayos del sol se reflejaban sobre las gotas que aún dormían en las hojas. El aire olía a maíz joven, a tierra nueva, a futuro. Faro corría entre los surcos, ladrando de alegría. Esperanza, la mula vieja, trotaba con energía que parecía milagrosa. Y don Aurelio caminaba entre las plantas con el sombrero en la mano, tocando una por una, como quien saluda a sus hijos recién nacidos. No hablaba, no cantaba, solo respiraba hondo, dejando que la gratitud le llenara el alma. Había esperado tanto por ese momento que no necesitaba palabras. El silencio era su himno. Los vecinos comenzaron a visitarlo, primero con curiosidad, después con humildad. Los mismos que lo habían llamado loco se quedaban de pie, al borde del campo, mirando aquella abundancia con ojos húmedos. Uno de ellos dijo: «Sembramos en el mismo suelo, con las mismas manos. ¿Por qué solo aquí floreció?». Don Aurelio respondió sin levantar la voz: «Porque yo no sembré solo en la tierra, también sembré en la fe». El alcalde, que días antes había usado su nombre como burla en las reuniones, llegó con los zapatos hundidos en el barro y el sombrero en la mano. «Aurelio», dijo, torpe, «el pueblo te debe una disculpa». El viejo lo miró con serenidad. «No me deben nada. Lo importante no es quién tenía razón, sino quién no perdió la esperanza». El alcalde bajó la cabeza. En su interior comprendió que aquel hombre, pobre y cansado,
Había hecho más por el pueblo que todos los discursos y las promesas juntas. El rumor del milagro se extendió más allá del valle. Vinieron campesinos de otras aldeas para ver el campo que floreció solo. Algunos trajeron botellas de agua para rociar sus propias tierras con la esperanza de contagiar el prodigio. Pero Aurelio no vendía su secreto, ni prometía fórmulas. Solo decía: no fue el agua lo que despertó las semillas, fue el perdón. Porque él lo sabía. La lluvia había venido, sí, pero el verdadero milagro había ocurrido antes, cuando su corazón dejó de endurecerse bajo las burlas y se volvió humilde como la tierra. Esa noche, el viento volvió a soplar. Movía las hojas del maíz con suavidad, produciendo un murmullo que parecía canto. Aurelio se sentó en el umbral de su choza y lo escuchó largo rato. El cielo estaba lleno de estrellas, limpias, resplandecientes. En su silencio, el viejo entendió que aquella melodía era el eco del alma del mundo, la música de la paciencia recompensada. «Gracias», susurró. «Por el agua, por el barro, por la burla, por el tiempo. Sin todo eso, no habría aprendido a escuchar tu voz en el silencio». El viento se coló por su ventana y apagó la vela, pero no la luz dentro de él. Aurelio cerró los ojos, y en el rumor del campo, escuchó una frase sin sonido, dulce como un abrazo. El cielo no corona al fuerte, sino al que no deja de creer cuando lo llaman débil. Y sonrió, porque sabía que esa era su verdadera cosecha, no el maíz, no la abundancia, sino la certeza de haber resistido sin odio. El tiempo pasó, y el campo de don Aurelio se volvió un jardín dorado. Las mazorcas se mecían con el viento, pesadas, perfectas, como si cada una llevara dentro una oración cumplida. El sol iluminaba los surcos con una luz de promesa, y las montañas, al fondo, parecían inclinarse ante aquel milagro silencioso. El pueblo entero lo sabía. Esa cosecha no pertenecía solo al viejo. Era la cosecha de la fe que todos habían perdido. Por eso, cuando llegó el día de recoger el maíz, hombres, mujeres y niños bajaron al campo para ayudar. Nadie esperó invitación. Bastó el rumor del viento y el olor dulce de las plantas maduras. Don Aurelio los recibió con una sonrisa tranquila. No había reproche en su mirada, solo ternura. «Trabajemos juntos», dijo. El cielo sembró para todos. El trabajo comenzó al amanecer. Las risas reemplazaron las burlas de antaño. Los niños corrían entre las filas de maíz. Los hombres cortaban las mazorcas con cuidado. Las mujeres cantaban viejas canciones que el viento llevaba de un lado a otro. El campo parecía una fiesta. Y el cielo, con nubes suaves y luz dorada, parecía sonreír también. Cuando llenaron los costales, Aurelio los llevó a su choza. Allí, sobre una mesa de madera vieja, colocó una canasta con las mejores mazorcas. «De este maíz haremos pan», dijo, «pero no para vender». Los hombres se miraron, extrañados. «¿Y para quién, don Aurelio?». El viejo respondió: «Para todos. El que siembra con fe no cobra la bendición, la reparte». Esa tarde, el horno comunal se encendió después de años de silencio. Las mujeres amasaron la masa con harina recién molida, y el aire se llenó con el olor del pan. Los niños esperaban sentados, con las manos limpias, y el pueblo entero se reunió alrededor del fuego. Cuando el primer pan salió del horno, Aurelio lo tomó con las manos y lo partió por la mitad. El vapor subió como incienso, y una emoción recorrió a todos. «Coman», dijo. «Este pan no tiene dueño, es del que tuvo hambre y esperó». El alcalde, con los ojos húmedos, se acercó y tomó un trozo. «Este es el pan más dulce que he probado». Aurelio sonrió. «Tiene sabor a perdón». El viento sopló fuerte, levantando las cenizas del horno, y las llevó hacia el cielo en espirales de luz. Por un instante, el humo formó una figura parecida a una corona, y los niños gritaron: «Miren, una corona en el cielo». Los adultos se quedaron en silencio. Nadie se atrevió a romper la magia de ese momento. Aurelio, sin embargo, entendió. Sabía que esa corona no era para él, sino para la fe que había resistido. Esa noche, el pueblo comió unido bajo las estrellas. No hubo discursos ni rezos largos.
Solo bocados lentos, silencios compartidos, lágrimas discretas. El pan pasaba de mano en mano, y con cada trozo, el corazón de todos se ablandaba un poco más. El viento soplaba suave, moviendo las llamas del fuego y las almas del pueblo. Y en ese silencio de gratitud, don Aurelio levantó la mirada y dijo: «Ahora entiendo, Señor. No me diste lluvia para engrandecerme, sino para enseñarles a todos que tu justicia no humilla, sana». El cielo se cubrió de estrellas, el fuego crepitó, y en el aire quedó suspendido un aroma a pan y a eternidad, como si el alma misma del pueblo se hubiera reconciliado con el Creador. Los días siguientes amanecieron frescos, limpios, con un aire nuevo que parecía tener voz propia. El sol ya no hería, acariciaba. El viento no quemaba, cantaba. Y el río, aquel hilo seco que durante años fue cicatriz en el valle, volvió a correr con fuerza y claridad. Su rumor se oía desde cualquier punto del pueblo, como si Dios hubiese querido ponerle música a la gratitud. Don Aurelio caminaba cada mañana hasta el borde del agua. Allí, donde antes solo había polvo, ahora nacían flores pequeñas, humildes, pero firmes. Las miraba crecer y sentía dentro del pecho el mismo latido que animaba al río. Todo volvía a moverse, todo volvía a respirar. El pueblo, transformado, ya no hablaba del milagro como un cuento lejano, ahora lo vivía. Los hombres regresaron a sus tierras, esta vez sin soberbia. Las mujeres, antes cansadas, sembraban con alegría. Los niños, que antes reían del viejo, lo seguían a todas partes, escuchando sus historias como quien escucha la voz del viento. Una mañana, mientras observaban el río, uno de esos niños le preguntó: «Don Aurelio, ¿cómo hizo para que el cielo lo escuchara?». El campesino se agachó, tomó un puñado de agua entre las manos y respondió: «No hice que me escuchara, hijo. Aprendí a quedarme quieto hasta oírlo». El pequeño asintió, sin entender del todo, pero guardando aquellas palabras como un secreto. Los vecinos comenzaron a llamarlo el hombre del río, otros decían el sembrador del cielo, y algunos simplemente el justo. Pero él seguía siendo el mismo, un hombre que dormía poco, trabajaba al amanecer y oraba en silencio al caer la tarde. No buscaba reconocimiento, sabía que las coronas del cielo no pesan sobre la cabeza, sino sobre el alma. Una tarde, el sacerdote del pueblo fue a visitarlo. Llevaba consigo una carta del obispo, escrita con tinta dorada, felicitando al viejo por su ejemplo de fe. «Don Aurelio», dijo el cura, «el obispo quiere que su historia se cuente en la misa del domingo. Que todos sepan lo que ha hecho». Aurelio lo miró con dulzura. «Padre, lo que ha pasado no lo hice yo. Lo hizo el amor cuando dejó de tener miedo. Pero la gente necesita un ejemplo», insistió el sacerdote. «Entonces no me nombre», respondió el viejo. «Diga que fue el pueblo, que todos sembramos cuando aprendimos a creer otra vez». El cura guardó silencio. A veces la humildad enseña más que los sermones. Esa misma noche, el río creció. No con violencia, sino con plenitud. Sus aguas se desbordaron suavemente sobre los campos, dejando una capa de limo fértil. Las estrellas se reflejaban en la superficie como luciérnagas atrapadas en el agua, y el viento, que nunca se cansaba de jugar, sopló desde las montañas, trayendo consigo el olor del maíz, del pan y de la vida. Don Aurelio se sentó en la orilla, con los pies dentro del agua. Miró las estrellas y habló con ellas, como solía hacerlo con su esposa cuando aún vivía. «¿Ves lo que ha hecho tu Dios, mujer?», susurró. «Me quitó todo para enseñarme a amar de verdad». El viento respondió con una caricia sobre su rostro. El agua le rozó los tobillos, tibia como un abrazo. Desde el pueblo se veía su silueta bajo la luna. Un hombre viejo, quieto, rodeado de luz y reflejos, como si el mismo cielo lo estuviera coronando sin oro ni ruido. Algunos decían que aquella noche, por un instante, su figura se volvió luminosa. Otros, que el río cantó su nombre. Pero nadie discutía lo esencial, que el cielo, en su justicia silenciosa, había bendecido al humilde y devuelto la voz a la tierra.
Al amanecer, el agua seguía corriendo y las flores seguían creciendo en la orilla. El pueblo despertó al sonido del viento entre las hojas y supo que algo profundo había cambiado para siempre. Ya no eran los mismos hombres, ni la misma tierra, ni el mismo cielo. Había nacido una nueva semilla en el alma de todos, la fe que florece cuando se siembra con amor y se riega con perdón. La mañana amaneció envuelta en una calma sagrada. No había nubes, ni viento, ni rumor de hojas. Solo el sonido del río, constante, sereno, como si arrullara a la tierra entera. El cielo estaba limpio, y una luz dorada descendía sobre los campos, acariciando el maíz maduro que ondulaba con la respiración del mundo. Don Aurelio despertó antes que nadie. El cuerpo le pesaba, pero el alma se sentía liviana, como si ya hubiera hecho todo lo que tenía que hacer. Se incorporó despacio, se vistió con su camisa limpia y se puso el sombrero viejo, ese que el sol había descolorido de tanto acompañarlo. Miró a Esperanza, su mula, y le acarició el cuello. Hoy no trabajaremos, compañera. Hoy el trabajo lo hace el cielo. El perro, Faro, lo siguió hasta el patio, moviendo la cola con esa alegría silenciosa que solo entienden los animales y los santos. Aurelio miró hacia el oriente. El sol apenas despuntaba, y en el aire flotaba ese olor de los días que comienzan bien, esos que parecen tener bendición en el aliento. El viento sopló con suavidad, saludándolo como a un viejo amigo. Caminó hasta su campo. El maíz estaba alto, perfecto, dorado. Cada hoja brillaba bajo la luz como si guardara dentro una oración. El hombre avanzó entre los surcos, tocando con las manos el fruto de su paciencia. Cada espiga era un recuerdo, una burla que se convirtió en bendición, una lágrima que se transformó en grano, un silencio que germinó en fe. Se detuvo en medio del campo, se quitó el sombrero y miró al cielo. «Señor», dijo en voz baja, «no me diste riquezas ni descanso, pero me diste sentido. Eso basta». El viento respondió con una ráfaga tibia que movió todas las hojas al mismo tiempo, como si el campo entero se inclinara para escucharlo. El sonido fue tan armonioso que parecía canto. El viejo cerró los ojos y lo escuchó. No eran palabras, pero las entendía. «Aurelio, sembraste en la tierra, y también en los corazones. Ya puedes descansar». Una lágrima le corrió por la mejilla. No era de tristeza, sino de gratitud. Sabía que ese amanecer sería el último que vería con los ojos del cuerpo. Y no tenía miedo. La muerte no asusta a quien ha aprendido a florecer en el silencio. Se arrodilló sobre el barro, como lo hacía cuando oraba, y apoyó las manos en la tierra húmeda. La sintió viva, palpitante, como si respirara con él. «Gracias», susurró, «por dejarme ser barro antes de ser semilla». El sol ascendía, lento y majestuoso. El brillo se hizo más fuerte, y por un instante, todo el campo se llenó de luz. Los vecinos, desde el pueblo, vieron aquel resplandor extraño, suave, dorado. Parecía que el sol había bajado a tocar la tierra justo donde Aurelio estaba. Corrieron hacia allí. Pero cuando llegaron, lo encontraron en paz, sentado sobre la roca donde tantas veces había orado. Tenía el sombrero sobre las rodillas, las manos abiertas y una sonrisa leve en los labios. El viento soplaba suave a su alrededor, moviendo las espigas como si fueran brazos que despedían a un amigo. El perro se echó a su lado y aulló una vez, mirando al cielo. El pueblo entero guardó silencio. Nadie lloró con desconsuelo. Todos comprendieron. El hombre que fue burlado había sido coronado por la eternidad. El alcalde con los ojos húmedos murmuró: «Miren su campo, parece oro». Una anciana respondió: «No es oro, es fe florecida». El viento siguió soplando, más suave, más cálido. Y en ese soplo final, muchos juraron ver algo sobre la cabeza del viejo, una corona de luz que brilló un instante y luego se deshizo en el aire, como polvo bendito. El río continuó cantando, el sol siguió subiendo, y el alma de don Aurelio, ligera como una semilla, se fue con el viento, rumbo al mismo cielo que lo había probado, sostenido y al final, coronado. El amanecer siguiente trajo una quietud que el pueblo no conocía desde hacía años. El aire parecía más liviano.
como si cada hoja, cada piedra, cada gota del río supiera que algo sagrado había ocurrido. El campo de don Aurelio amaneció cubierto por una neblina dorada. La luz del sol se filtraba entre las espigas y formaba pequeños halos, como si el cielo hubiera bajado a quedarse entre las plantas. Los aldeanos caminaron en silencio hasta el lugar donde el viejo había entregado su último aliento. Nadie habló, nadie lloró. Solo se escuchaba el rumor del viento entre el maíz, un sonido suave, parecido al de una oración pronunciada por toda la tierra. El sacerdote tomó la palabra, con voz temblorosa. No hemos perdido a un hombre, hemos ganado una semilla. Y con esa frase, el pueblo entero comprendió que la vida de don Aurelio no terminaba ahí, porque hay almas que, en lugar de morir, germinan. Desde ese día, nadie volvió a sembrar con prisa ni con soberbia. Los hombres esperaban la lluvia sin desesperar, las mujeres cocinaban el pan con más gratitud, los niños crecían escuchando la historia del campesino que fue burlado y que el cielo coronó. Y cuando el viento soplaba fuerte desde las montañas, todos sabían que era él, regresando a visitar sus campos, recordándoles que la fe no es una promesa al cielo, sino una forma de vivir en la tierra. Las estaciones pasaron. El campo de Aurelio siguió dando fruto, aun cuando nadie volvió a sembrar allí. Las mazorcas crecían solas, año tras año, como si la tierra guardara memoria de sus manos. Y el río, que había vuelto por su fe, nunca más se secó. Cada vez que alguien dudaba, bastaba mirar hacia aquel terreno. El viento siempre movía el maíz en círculos, como si jugara. Algunos decían que era casualidad, otros que era ciencia del aire. Pero los viejos sabían la verdad. Era el cielo coronando, una y otra vez, al hombre que nunca dejó de creer. Con el tiempo, en la entrada del pueblo, los niños aprendieron una frase que repetían entre risas y respeto. El cielo no olvida al que siembra con lágrimas, porque sus semillas florecen hasta en el alma de los que se burlaron. Y cada año, cuando llegaba la época de cosecha, el pueblo entero subía hasta el campo de Aurelio. Llevaban pan, flores, guitarras y silencio. Encendían una fogata y compartían el maíz entre todos. No como un rito, sino como un recordatorio. Que la fe, cuando se riega con humildad, termina alimentando a todos, incluso a los que dudaron. Una noche, mientras el fuego crepitaba, una niña pequeña preguntó: ¿Dónde está don Aurelio ahora? La anciana del pueblo sonrió. En el viento, hija, cada vez que sopla, él está saludando. ¿Y su corona?, preguntó la niña. La mujer levantó la vista al cielo estrellado. Mira bien, ¿ves esas luces que parpadean? La niña asintió. Son las semillas que el cielo sembró con él. Allí florecen las coronas de los humildes. El viento sopló entonces, moviendo las espigas cercanas y las llamas del fuego. Parecía reírse o tal vez cantar, y todos guardaron silencio porque supieron que era él, que una vez más había bajado a visitar su tierra. Desde aquel día, cuando alguien sufría una injusticia, cuando alguien era ridiculizado por creer, los ancianos decían: acuérdate de don Aurelio, siembra igual. El cielo tarda, pero nunca olvida. El río siguió corriendo. El maíz siguió creciendo. El viento siguió hablando. Y el alma del pueblo siguió viva, coronada por la fe que un campesino sembró sin miedo y sin rencor.